Gan ni'n canolbwyntio ar rownd arall o bencampwriaeth Cymru ar hyn o bryd a'r cwestiwn mawr ydy pwy o'r bechgyn yma fydd yn mynd trwodd i'r rownd derfynol yn nes ymlaen. Gadewch chi mi cyflwyno nhw i chi ar un mae Lloyd Rees a mi roedd o'n cyntaf lawr ar 43 o eiliadau. Mae o'n eithriadol o gyflym. Y drws nesaf iddo fo wedyn Gwion Lloyd Evans ar 2, ar 3 Gareth Hughes, y bachgen o Dregaron wedyn Ilan Rhys Jones ar 4, ar 5 Dion Hughes ac ar 6 yn pencampwr presennol y byd trin glani o Gymru sef Aled William Jones ac mae'r defed i gyd yn dod allan yn gyflym iawn o'r gorlan yna ar hyn o bryd 1, 2, 3 ar y stodiad dwytha yma o'r hon i lawr ar hi ac ar 1 ar hyn o bryd yn canolbwyntio ar Lloyd Rees sydd ar y blaen o ran niferoedd yn gyflym dros ben ar ei 8fed Dafod yn dod allan rwan nesaf ato fo fan hyn wedyn mae Gwion Lloyd Evans a wedyn Gareth Hughes ond rwan Ilan Rhys Jones yn rhoi hon i lawr ar 5 wedyn Dion Hughes a hwnna ffarwel i hwnna diolch yn fawr taclus dros ben wedyn yr stodia bach dwytha yna i orffen un arall ar 6 mae Aled William Jones wrth i canolbwyntio ar ei gneifio rwan ddim yn trin glân ar 2 Gwion Lloyd Evans da ni wedi gweld Gareth i brawd o yn cystadlu hefyd yn yr un her tybed pa un o'r 2 yna fydd yn mynd trwad tybed 4 ydi Ilan Rhys Jones ond Lloyd Rees o lande falla di'r bachgen o dydd ar hyn o bryd y tarhagori ar bawr all o ran cyflymdra ar 3 Gareth Hughes wedyn Lloyd Rees yma'n un yn gorffen yr oen yna os gen o fo 2 oes 2 o wyn ar ôl ond dyma ni olwg bach sydyn ar Ilan Rhys Jones yn gneifio'r taclus dros ben ac un arall allan gen o fyntaf un o hogiau clwyd ydi o tra ar un yna eto Lloyd Rees mae'n dipyn o dynnu coes mae Lloyd wedi bod yn cnocio ar y drws yma'n hyn ers blynyddoedd a swn i'm yn syni gweld y bachgen yma'n dod i garfan Cymru yn fuan iawn ar 5 wedyn Dion Hughes yn gneifio'r taclus dros ben yn fanne mewn a fo ar gyfer i 8fed oen ond mae 9 allan yn barod y lawr pen arall y rhes gan Lloyd Rees drws nesaf iddo fo mae Gwion Lloyd Evans ar 9 hefyd ond dyma ni olwg rwan ar grefft y gŵr yma o glwyd y Dion Hughes ar 2 wedyn mae Gwion Lloyd Evans ar y stodiau hirion chydig bach o gic yn y cefndir fanna gen Gareth Hughes golwg ar Aled William Jones o lan afan fawr fan hyn un ydi Lloyd Rees dyma ni y diwetha allan gen fo tra bod Aled William Jones yn mynd i mewn am i 8fed oen mae yna dipyn o wahaniaeth o ran y cyflymdra yn yr hes yma tro yma Lloyd Rees yn mynd rownd y gwddw ar yr un dwytha yna lawr ac un arall gan Dion Hughes fan hyn ar 5 os a un arall mae yna 2 arall gen fo Ilan Rhys Jones ar 9 Gareth Hughes ar 9 Gwion Lloyd Evans ar y diwetha Lloyd Rees ar y diwetha ystod am ystod mae'r 2 fachgen yma cic fan hyn gan Lloyd Rees Gwion Lloyd Evans fedri to ddal y Lloyd Rees i fyny tybed yna'r cwestiwn stodiau hirion iddo fo ond mae Lloyd Rees ar hyn o bryd yn troi ar gyfer y stodiau diwetha ar yr oen diwetha fo sy'n mynd i fynd â hi dwi'n meddwl os a ddim byd yn i'r wrtho fo Gwion Lloyd Evans sydd yn y blaen Lloyd Rees pwysau bwt o goch i Lloyd Rees